Dan sasudah tantang kau tikam pun dari Lucy. Baru ni ayah. Dari Bang Noh, ya Lucy. Udah jauah di rantau, denai tingga di kampuang, bilo ka masuak. Hati samakin risau, rindu indak tatangguang, ati nan kanduang. Pulang-pulanglah udah, denai rusuah mananti, bilo udah kumbali, denai basarah diri. Ya, dari Bang Noh jo Bang Dedi, kata Lucy. Dipapanjang dari dajak ikan dan dada, tikam dek Lucy. Dek Lucy bagi. Dari dajak guru. Ya, kata pula ya. Ya, terima kasih Bang Noh sarato Daman. Jadi, ambil lagu iko Bang Noh sarato Daman dari Balai Jumat. Mohon izin, terima kasih, selamat jalan. Bang Noh. Damalin. Ma Damalin? Rusuah bana Damalin nampak jo rusuah ni. Indak ka dibao dek Bang Noh, ndak dendang dek Bang Noh, jo Bang Dedi kukuak ndak bana tu. Ya rusuah Damalin. Oh. Deh, kan sarupo iko agak agiah jo lah marasokan ambok sajo Bang Icun. Dipapanjang ka lagu iko deh. Sia pulo namo dari tangah nan kami ko baru basuo jo Bang Noh. Sia namo ni? Jikonyo iko Bang Jarang tanyo, iko lah minggai batu balang, oi alah rumik, denai mambaco raso ka iduik, mandiang nan ilang, oi raso ka iduik, dah kanduang mandiang nan ilang. Terima kasih. Nah, kita dengarkan dulu kandak dari Bang Zul, Rindu Samo Rindu, dan kita bari pulo kandak dari USA.